nei ding uh maw? Hawmkawm in ah i lungsim ciat ah thu ngen ni. Bang hang hiam cih leh Jesu sisan pen mawk luan lo hi. A nuntakna pen mawk bei lo hi. Bang hangin a nuntakna hong pia, bang hangin a si tawh mawhneite hong sawp hiam? Pasian in hong it luat man hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in Lai Siangtho hong sim nuam ing. Korin masa a lian 11, a neu 23 pan. Bang hang hiam na cih uh leh, note kiangah ka hong piak thu in Topa kianga ka ngahsa hi. Ka ngahna in Topa Jesu a galte khut sungah a kipiak ding nitakin khomun la a, thu a nget khit ciangin khomun balnen a, hih khomun in note ading a kipia keima pumpi ahi hi. Kei nong ngaihsut nadingun hih bangin na bawl un, a ci hi. Tua mah bangin nitak an a nek khit uh ciangin hai zong la a, hih hai in ka si in a kipsak thuciamna thak hai ahi hi. Hih hai na dawn uh ciangin kei nong ngaihsut nadingun na dawn un. Bang hang hiam na cih uh leh, note in hih khomun ne-in hih na dawn uh ciangin Topa sihna hong pai kik matengin a lak na hi uh hi. Halleluiah. Khomun le lenggah tuite adingin apna nei ning. A nungta kong biak uh Topa, leipian ma pekin nang na om a, nangmah in leitung bawl ding cih ngaihsutna na nei a, na lungsim panin a omte nong paukhiat ciangin hong piang ziauziau hi. Tua zah dongin vanglian Pasian aw, mihing ci-in buanlak leilak panin nong lakhia a, na mel na lim hong sunin nong bawl a, tunin tua nong bawlsate mawhnate hong it lua, hong ngai lua in hong tankhia dingin na Tapa Jesu kote ading hong pia khin na hih man lungdam thu kong ko uh hi. Tua Jesu in a pumpi kibalnenin a site hong luangkhia in, kote natna satnate tuni-in tua a kibalzan pumpi hangin damna ka ngah zo uh hi. Tua Jesu sisan hong kibuak hangin kote in tuni-in suakta bek tham loin, mawh nei lo, mawh nei ngei lo ci-in na mit panin nong muh manin zong lungdam thu kong ko uh hi. Topa, tuni-in nang kong phawk uh a, nang tawh nekhawm dawnkhawm ding ka hih manun, hih khomun le lenggah tuite Topa thupha hong piaksak ta in. A ne a dawnte a natna uh pan dam ta hen. A lungkhamna uh pan lungnopna ngah ta hen. A zawnna uh pan hau ngiat ta hen. A haina uh pan pil ngiat ta hen. A daupai lohna pan pai ngiat ta hen. A mel hoih lohna pan hoih ngiat hen. Halleluiah, Topa. Na tungah Jesu min tawh thungen apin ka ne ka dawnkhawm uh hi. Amen. Nekhawm dawnkhawm ni. Tun Topa tung i lungdam koh ding a hun hoih pen ahi hi. Vekpi in lungdam ko ciat ni. Halleluiah. Hosanna mama lapa. Hosanna la ke shede ke. Depo rapa kase tanana helo kase. Shanana hora pura ke. Ale ke sena nona mona ke she. Shakele kona hela pura papa. Heya, heya. La ke seno kona hala pura pepe ke she. Sena kona nana mona mama la papa pa. Oh, halleluiah. Manpha, si tawntung manpha, si tung kei a ding manpha. Si hang bek ka kha tawh. Halleluiah. Oh. Halleluiah, lamdang si e. Lamdang ni tua sisan luang Kumpa pangpang phulkhia. Vantung dongah la in sa ning, a manpha bel sisan. Halleluiah. Tua Topa phat khut beng ziazia ni. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Na tu kik ciat vo le Topan thupha hong pia ta hen. Praise the Lord. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. A masa in hih teng kong tun cilna hi a cite khut hong lam ni vo, na khut hong lam ni vo. Praise the Lord. Sangpi tak hong lapsak vo. A gei a ten na no sehsak un la, hong suai pian un, hong cian pa pian un na kici kei di vo. Hong zual ngiat un na ci vo. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Bek tham lo, tuni Nipi Siangtho ni-ah Pa Pau zong Kawlgam pan. Halleluiah. A thak kingkeng hi ei. Kawlgam thuat hi zen ei. Praise the Lord. A ci a sa bang teng hiam khat om lai dia Kawlgam pana maw, a kihuan sa teng. Praise the Lord. Cidam taka va pai in tun cidam taka hong tung kik hi. Tua pen Pasian hong kepna hi. Halleluiah. Tuni mahmah zong nupa hong kikhop thei zong tua pen Pasian hoihna hi ve aw. Halleluiah. Khut beng ziazia ni. Halleluiah. Praise the Lord. Tetti khan nuam khawng i om hia le? Ei lakah ka khan loh phamawh inteh, Pa Pau ei le om hia? Bei ta. Halleluiah. Humsel tawh, thunget hun tawh, lawmpan bel gen ci ta, genin bei hel ci ei. Zak nop mahmah hi a, za kha lote hamsiau ci ei. Praise the Lord. Tuni zong hiah Sia Mungpi hong pai thei, lungdam mahmah hang ei. Topan na sem hi. Halleluiah. Nang sem dih lo, na sem hi mawk ai ve. Praise the Lord. Tua ahih manin ah, a masa pen pawlpi upate kiang panin ah thupulakna khat ngai dih ni leh, khutbetna tawh mawk ziazia ni. Halleluiah. Topa hoih ei maw taw. Inah kong pulak nop thu inah, mai Nipi ni 5 ni, nai 7, nai 7 inah pawlpi bup meeting. Bang hang hiam cih leh tua nute ni hong nai ta inah, pate ni. Nute ni hi lo, pate ni maw. Pate ni hong nai ta inah tua vai zong tampi tak kikum nuam i ciang inah tua leh, i nung lamah i meeting te i update nop zong hon pawlkhat om inah tuate, tampi tak honpi khat kikup ding om ahih manin ah, a kuamah peuh mimal kim na tha hong san un la hong pai kim ciat un cih hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah nungkal Sunday ni ei a, hi mah lo hiam, Tuang Neu hi Victory Bible Institute panin ah aman, gualzawhna hong ngah ahih manin ah pawlpi in lungdampihna cih taktak kei leh check khat hiam, a sungah bang mawk ding hiam khat pia nuam i ciang amah hong pai hen aw leh. Amen. Na lungdamna khawng na gen nop om hia leh? Lungdam ei leh kuamah peuh Topan thupha hong pia ta hen aw leh. Praise the Lord. Lungdam hang ei. Lungdamna kibehlap ei. I picnic nuam i sa hia leh? Nuam mate. Picnic la nuam, tu zong pai nuam ta hi zezen ai ve. Pai pahpah ni kici zezen e. Tua hi ciang pai pahpah ding hiang, haksa kei lua, pai lamsang pai mahmah hi. Halleluiah. Pai ziauziau hi lel hi. Topan thupha hong pia in picnic zong nuam takin kizo bek tham lo. Tun zong picnic pai lai ding. Hih ding tampi tak zong makaite in hong gel uh, hih to ziahziah ding. Halleluiah. Crusade zong om lai ding hi. A ni pen a nai ciang kigen pan ding. Gamla gen lua leng kimangngilh lai ciang a nai mahmah ciang pheksa ambush ding e. Ngai ki ambush ding maw. Tua leh kikhang lo pan e maw. Topa na sem ding hi. Tunah Pasian a ding neihsa tawh kihelna i sak ni, Sia Sian Pu in hong makaih ding hi. Khutbetna tawh muak dih ni e le. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in ah cidamna hong pia in ah, haksatna tuamtuamte a om phial mah zongin ah, Pasian in ah amah hong piaksa cidamna tungtawn in ah i sep i bawlnate thupha hong pia, hong phungvui in ah, tua tungtawn pan i ngahkhiat ahi hih a gahte mate in ah Pasian tungah apkikna ahi zongin ah, lungdam kohna ahi zongin ah, sawm a khatte tungtawn ahi zong citpiakna le piakkhiatna khempeuh i vekin ah apna nei ni. Ken a gingkhiat nei ning. Vangliatna itna tawh kidim kong biak Topa, nangmah tungah ka lung uh a dam hi. Nangmah nong itna hangin ah Topa, kote mawhnei mi hi mah ta se le ung Topa, kote nong it a, nangmah mi nong suaksak a Topa, nangmah ta hihna za nong pia, ka lung uh a dam hi. Bek tham loin Topa, nangmah kiang pan hong pai thupha namkimte tawh kote nong tuam a, aw, nangmah cidamna ludamna thuphate nong pia man ka lung a dam hi. Bek tham loin tuate tungtawn pan hong gahkhia ahi Topa, hih sep le bawlnate thupha nong pia to a, aw, tuate lak panin Topa, nangmah adingin ah ka khenkhiat uh Topa, sawm a khatte ahi zongin ah, citpiaknate le piakkhiatna a tuamtuam khempeuh nangmah tungah than kong ap kik uh hi. Nangmah minthan a gamzai nading hong hisak ta in. Bek tham loin Topa, hong piakhia a mimal khempeuh Topa, na tate khempeuh tungah a zah tampi in thuk kiksak ta in. Topa, nangmah taksa pumpi cidamna hong hisak ta in. Khalam cidamna hong ngahsak ta inla, lungsim cidamna hong ngahsak ta in. A kitangsap bang thupha a zah tampi in piaksak ta in. Nangmah tawh lungdam thu kong a, hih sumpite nangmah khut siangtho kong ap kik uh hi Topa aw. Amen. Halleluiah. Tawmkhat gen ding khat, lai khat om in ah tua hong sim mai ni ngei mate. Kong gen sang kician zaw in cia lai in sim ni ngei. Pahtawi piakna a sapna ci. June ni 2, 2018. A tunga thu tawh kizui-in i biak Pasian hong lamlahna tawh i mipihte sung pan a pahtawihuai sia le siamahte pawlkhat, ama sungah Pasian Kha Siangtho a nei mi kipahtawi. Piancil a lian 41, neu 38 pan 40 bulphuh in, pahtawina le biakpiakna nei nuam i hih manin, na pawlpi bup un a kuamah ciat nong pai nangun itna le zahtakna lianpi tawh kong sam uh hi. Pahtawina i piak ding sia siamahte ci. Reverend Hau Lian Kham, tuate Reverend Gin Za Lian, Pastor Hau Go Cing, Mrs. Lun Kham, June kha ni 9 ni, nitak nai 7, FEMC biakinn ah kinei ding hi ci. Tua manin a pai zo ciat pai ni. Halleluiah. Praise the Lord. Tun thu tampi gen kei ning, la zong za ding, Pasian thu zong za ding takte. Halleluiah. Lawp luai mawk hi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Kising ziazia phot dih ni, ding phot dih vo, ding phot dih vo. Praise the Lord. Halleluiah. Wow, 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 wow. Kising dih vo, kising dih vo. Praise the Lord. Halleluiah. Tuni i zak ding Pasian phatna la ahi zongin, Pasian kammalte ahi zongin, Pasian Kha Siangtho i muakna in i khutte beng ding, vantung lam en ni, awng ziazia ding hi hang. Wow, wow, wow. Halleluiah. Tu Sia Mungpi a muak hi pah hang ei, Topa nang zatsak ding. Halleluiah. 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 I vekpi in ah i khutte lamto ziazia ni ei. Halleluiah. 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 Khut beng in i Topa i vekpi in ah pahtawi khawm lai ni. Amen. Halleluiah. Tuni in ah hih bangin ah hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian min phat masa ing. Halleluiah. Halleluiah. Tua bek tham lo in ah tuni in hih bangin ah hong kimusak i biak Pasian zomah a mizatte. Halleluiah. Hiah Sia Kim, Kim hi lo, Kim. Ken thei zaw phial ka hia le. Sia Thawng Kim te ahi zongin ah, a huh a panpih pawlpi upa sia siamah a kuamah peuh, a thukimpih a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing ei. Mimal kim khat ciat Topa in a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Ko nung in ah kong pai nihna in ah, tua kei kong paina a thum veina hi in ah, kong pai nihna in ah hiah Sia Thawng Kim tawh, Siamah Nu tawh, Sia Tuang tawh ko Dallas ah kithuah kha kai ve ua. Tua tak pana siapa i min pen kician takah a thei kai ve. Kei zong tua mah a Sia Thawng Kim, Sia Thawng Kim cici e. Siapan hoih taka tua taka explanation pia lian in ah, Kei tua tak pana phunpiah cen ngah. Sia Thawng Kim, lungdam mahmah ing ei sia. Lungdam mahmah ing ei. Sia pipite khawng ci ni, Doctor pipite, Reverend pipite le Pasian nasep a sawt mahmah senior i sia pipite khawng hong pai takteh hun a kipia, an a kinekpihte khawng bel ahi ding mah hi e, ahi lua hi. A ei in zong i neih loh pipi mah a kilunggulh lai ve. An kipia nuam, love gift kihum nuam. Ahi hangah a kei bang leltak khiukheu, a neu penpente don a hun pia cih mawk pen, hih pen a lamdangpi ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hih pen Pasian neih taktak na a kilatna ahi ve. Amen. Lam khat a bang kilatna hiam cih leh itna neihna kilatna sa ka hi ve kei bang. Halleluiah. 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 Lungdam mahmah ing. Kei tu tung pen ka U Khai, Thawng Khua Khai, Khaipi, ka u i graduation vai ding tawh tu tung hong pai ka hi a. Ka vaipi bel a man ta ahi ve. Ahi hanga Pasian nasem khat hihna tawh hih tak i hong tun sunsun pen gospel pai ding. Tua khit takteh August kha kal khatna khawng, kal nihna ni 8 ni khawng teh Kawlgam lam kileh ding cih gelna nei kik. In, tu laitakin ah kei pen Idol Mungpi ci-in ah ei mi sungah a tamzaw in hong kithei ta in ah, ahi hangin ah ka hih kiukiauna khat pen hong kisial hi keng in ah, hong thei tawm lai in ah hong kimeihset phot dih ning ei. Halleluiah. Hong gengen leng gengen suak khat in ah kimeihsetna khawng pen hong mangngilh kha leng hoih het lo ding. Pawlkhat ten tangval lai mah hia khawng ci kha leh. Moi mikmek lai mawk ih cianga. In, kei pen Pasian hehpihna tawh, Pasian in ah zi hoih mahmah khat hong pia in ah, in, ka zi tawh ka nih un ah tun ta nih hong pia hi ve. Pasal nih hi in ah, ithuai thei lua hi mai. Ithuai thei lua, it lua phawk lua, tun zong phawk ngaungau. In, tua teng tawh innkuan khuasakna ah Kawlpi ah ka nu tawh, kei pen ka neu tung pan pek a tagah khat hi in, ka nu tawh khang hi in ah, ka nu tawh tu-in ah om, ka naute nih, numei khat le pasal khat tawh, ka zi tawh, ka tate nih tawh cih bangin ah, tua bangin ah innkuan khuasakna ah om. Tua khit takteh nasepna leuleu ah pen Phualpi AG ah, Kawlpi ah Phualpi AG ah hunbit Pasian nasem in ah hong lak uh pen tun a kum thumna ah pai ta. In, Exalta zong pen tu kum in ah March kha in ah hong kipia in ah, Exalta bang a ngah kai ve kei bang. I kimuh loh kal kei zong na pung ing ei. No zong na pung uh ci ei. Halleluiah. Tuni in ah kha sungah a kihual mahmahte Pasian in tuni in ah hong kimusak hi mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Tu laitakin ah hunbit Pasian nasem in ah Phualpi AG ah ka sep laitakin ah, in, Pasian in ah thupha hong pia in ah lawhcinna hong pia. Hih lam kong pai ding khawng zong pen sia le upate khawng in ah hong kai gagak se lo, hong kham se lo, ko kikham se lo. Hih lam a pai zote kilungdampih lua hi lai. Nung deuh mahmah in ah Siapa Mang zong ko a sem khawm in ah Siapa Mang zong hong pai in ah hih takah hong pha kha ngel in, hih tak ka ci tet Tulsa ah hong pha kha ngel in ah, in, amah bang kha khat bek ngah hi mawk ahi ve. Kha khat bek ngah ih ciangah ko a takah a seppih a siaten pawlpi mite ka laisai i siapa kha khat bek ngah mawk bang cih mawk ding hi ci se na hi ve. Pawlkhatte a kiphal lo, a kikaikai kawmkal ah ko pawl pen kilungdampih mahmah, kinuampih mahmah, hih lam kong pai theih khawng uh, visa ngah khawng pen ko Pasian i maipha piakna ah a sang hi ung ei. Amen. In, tua teng cipak ni in ah i kimeihset nading in lungdam mahmah ing hiah. Kong et takteh midang zong om mel kha ngei. In hiah, Sia Sian Pute ahi zongin ah, a zi bang peuhmah pen ka siamah hi mawk ahi ve. Yangon ah EBC Bauhthaw ah ka sang kah lai-a ko Christian City Church ah Pasian biakpiakna sungah pawlkhat kai ve ua. Kipawlpih in a nasia mahmah, Pasian a it mahmah, a mel zong a nak hoih lua. Hih ka u nu, ka siamah nu kua tawh hong kingah peuhmah tam maw. Hong nei khial le bel buaihuai takin teh a mel la hoih, Pasian la it in ah ka cih cih leh Pasian a it lua mahmah ka tupa Sia Sian Pu tawh hong kiteng uh in ah. A laisai. Halleluiah. Nasia lua hi mai. Halleluiah. Khai le guai, kei zong US kong tunna a thumveina hi ta in ah pilpian ta kai ve. Thil pianta ka cih takte kiphatsakna hi het lo inah kong tun cil leh nung kong pai nihna khawng pen hun ka ngah ciangah kei ka gen ding tam luai ciangah gen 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 inah hun pai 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 inah na sau lo dan ahi ve. Tun pil pianta. Nai 4 ciang ahih lam zong siapa nong gen khin. Kei la ka gen nop la tam maw. La Pasian min phatna la nei lai. Ahi hanginah hih hun tomno sungah Pasian inah a hoihna hong muhsak ding tua thupi ahi ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Kei ka paipaina nuam ka sak mahmahna nambat khat koi a nuamsa ka hiam cihleh itna ka ngahna nuamsa. Amen. Halleluiah. Nambat nih, a nak lawp pha mahmah Pasian thu sungah a nosuah sitsette kiangah nuamsa ka hi ve. Halleluiah. Tuninah Pasian in tua bang mite lak, tua bang pawlpi ah hong puak manin zong lungdam hi ngei. Halleluiah. Kei bel Pasian inah hong kalsuanpih inah kei pilna siamna tawh kalsuan leng ka tung loh nading munmunah Pasian in hong kalsuanpih inah ama i geelna a omna na munah hong kalsuanpih cih pen nak tel mahmah ka hi ve. Halleluiah. Tunin zong hiah ka lungdam koh nopna khatah hiah ka Pu Lang, hiah Khan Lang le huah Sia Tuang, amaute nih inah hih mun hong paipih hi. Halleluiah. Halleluiah. A bang a ei mawtaw tawh hong pai ding ci leng lah laisin kinei nai lo e cia piang thei lo e. Tua sang a su zaw a mawtaw hawl thei nai lo lai ciangah laisin nei lo i cih leh mawtaw hawl thei ding kong na um papa kei bu a kihawl thei nai dek lo hi e. Hawl thei lo ding kisa kihawl i ci koih phot. Lungdam mahmah ing tuninah kei pen hun nget ding cih khawng pen a na lua e nidang lai khawng a. A yang tun a na nawn lo. Ka tuntunna ah Pasian na a sem mi khat ka hihna tawh kituakinah gen nuam, pulak nuam, sa nuam ka hih cianga hun ngen lo ta ning tu tung bel a ci ka hi ve. Amen. Siapa kiang ngen ziau, ngah ziau hi le lai ve. Ngen un na nget uh le na ngah ding uh hi cih kammal pen kician taka hong tangtung mawk ahi ve. Halleluiah. Kei hih taka zong hun hih tak bekah a ngen hi peuhmah lo. Huah Khamtung lamah zong a ngen ngeungeu ka hi ve. Amau bel ngen nget kul kei Khamtung lam ko a diakdiak a hua Tonzang lam, Tonzang ne lam ci ni ei. Bang ni bang ni ahi zonginah bang hun bang hun ahi zongin nai 8 nitak nai 8 khawng na tung nak a leh e nget kul lo e tung ziau kikhawm ni ei ci ziau lecin dak kisat ziau ci. Sai i luai e, e kham tua dan khawng kihi lai in maw. Kei bel ka pai ding takteh hun nong pia thei uh diam? Hong ngen i ngei ci tangtang in a ngen tangtang ka hi ve. In Pasian hehpihna tawh hong kipia ziahziah hi. Halleluiah. In hih hong helh bialbial ning inah kah lei danin hong hi ci gawp in cin. Na kah lei danin. Tua ka kah lei gen lian pen engineer ten a khuak tawh ban lo dih se. Kha pilna neite bek khawng in a thei ni. In daninah hun bit Pasian nasem ka hihna thu kong kimeihset khit takteh tua banah bang sem ka hiam cihleh Blessing Ministry na ci giap ing ei. Blessed zong hoih lua, thupi lua, deih lua, a deih lo hi peuhmah lo. A ei kia thupha ngah cih hi peuhmah lo dinginah mite a dinga thupha hi ngiat ding. Amen. Tua cih, tua lunggulhna tawh Blessing Ministry ci-inah Pasian nasepna ministry khat tawh a kalsuansuan ta ka hi ve. Signboard khawng bel tat zo nai keng ei. A kisam tam lo lai. Tembaw si a kipan maw? Tua sungah bang sem ka hi uh hiam cihleh khangno hong panpih thei lawm le gualte tawh Kawlpi ah bang sem ka hi uh hiam cihleh tua guih theih kham theih a zang khangnote, tuate kiangah pai-inah counseling neihpih, Lai Siangtho simin thu ngetpih, tha pia, tua bang teng va sem, tua bang teng sem kawm. Pawlkhatte in a nu a pate in a hong sam in Kawlpi, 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 Kawlpi. A thei i om kha tam maw? Bawisang a cihte, Zolokta lam kuihna gei-ah tuate bang pen nidang lai-inah ci ni, nidang lai-in ci ni, tun bel hoih ta in cin. A tapa inah zang inah tua pen a tapa inah Sia Mungpi hong sapsak in pa ci-inah a pa kiangah kei sam dinga a pa kiangah na gen ahi ve. Tua leh a pa hong pai inah Ka tapa, nang lunggulh in ah hong pai in, ka tapa hong panpih in, hong sam. Tua leh va pai, kiho, ka kiho leh a mit khawng man lua e, a paudan khawng nak man lua, kisuai dedek. Laisai, hih zatui zangte maw, nungakte khawng zawl thu gen leu ngah pahpah ci. Ahi lo ding, ahi lo ding. Ko pasal le pasal zong kisuai hanhan mawk ahi ve. A lamdangpi in, a kanpi in na ngaihsun kei unla. Amau kam ol lua e, kam a khum lua, feeling taka kong pau hiathiat aw. Zatui zangte pen a zang, a zat khit uh teh, a suai khit uh teh, a hoih loh lam tel in ah zang nuam nawn ngiat lo ahi ve pawlkhatte maw. Ahi hangah a hoih mahmah laitak vua bang kizo uh hiam cih leh, zatui a siang a hoih mahmah laitakin ah hih a hoih loh lam tel lua ahih ciangah phiat nuam. Lawmpa pen tua a chini lian tawh kei a kimu kha dan ka hi ve. Aw, zatui na hoih laitakin ah a phiat nuam, a hoih loh lam a thei hi ci ei. Na lungsim takpi tawh hi ding maw, hi lo ding, en to ni ei ci-in ah zan khat man thu ngetpih, Lai Siangtho kimpih, deihtaka Pasian thu genpih. A zing ciang a zi in hong dah pian e, lawmpa pen hong ling pian ta e. I muh loh kal, i muh loh nading khawngah khaini bung khawng hong thoh khiankhian in ah, selsim khiankhian, en lah na thei khiankhian. Hong kipanpan ta. A ni nihna takte bel ngah nawn lo lawmpa. Hong pia un ci ta, a pate kiang hong pia, nong piak kei uh leh hong that ding. Temta hong mat sawm kei ta e. Tua takte bel, kua hiamte cih dan a, thungetna in zo mawngmawng lo hi aw cih dan a. Tua takte bel thatang kisam ta e. Lencip hi ta mai ahi ve. Kamtuam pau tawh, ai, shalagar babai. Nuai pian. Tua dan khawngah amah a hoih laitaka, a hoih, a zatui a neih laitak, a hih khit laitaka a hoih loh lam thei in ah, i pel nuam hi napi in, a ci le a sa sungah na teng khin lua ta ahih ciangah a zatui a kisap ciang kitheng zo nawn lo in ah, tua dan khawngah hi gawp mang e. Tua man a pa tawh kihoho, a ni thumna takte a pan bang ci hiam cih leh, pan zong it lua mahmah e. Tate pen a ki-it mahmah hi mawk ve aw, lamdang. It cih taka ki-it. Kei bang bel ka ta neih khit teh, hih tate itna bel tel cih taka a tel hing ci ziau ni. Tua ta, ka tate ka itna tungtawn pana Pasian itna zong pen a thuk zaw a, Pasian in hong telsak hi ei. Ka tapa a u pen bang hong suah cih la, a khan sungah ko, a khan sungah lut kha lo e, hih lam tawh kibang lo e maw. A suah vua ko a khan sungah lut kha lo. Ngak, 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 ngak in a khan, a suahna khan mai ngak, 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 ngak in hong paikhiat takteh, ka laisai ka etsuk lian leh kei le kei kimu tawh kibang. Hong sut dan. A lai a lungmel dam dan maw ka lai. I hi zen maw ka ta. Mungpi nihna hi lian ahi ve. I it lua. Khatvei biakinn ah kikhawm ding ci kithawi in ah ka pai ma deuh vua sam. A pai theih belbel lai hi in ah. Boih, tun biakinn ah kikhawm ding. Tai sepsup kei ung maw, thumang ung maw boih. A leh ka kikhawm e. Kikhawm in ah, tua ni Vunzang sia pen Sia Haw Si hi in ah, naupangte om zo nawn lo e. Naupangte om zo nawn lo in ah, ka tapa zong hong taikhia kelkel. Tua leh ken hong pai uh, pai uh, pai uh. Mi lak ah ciang a nak sam ngam lo e. Kizinsak mah. Pai uh. Ka sap leh ut lo. Nu vei sai. Ngut lo mawk ahih cianga tua teng tawh ka sin hong so pian, lang heh pian. Thu ka hilhsa, kikhop pai ma thu ka hilhsa. Tua cianga hih ci koih leng pen hong zong sang suak leh ci, tua hoih sa lo in ah. Kikhop man cianga inn tun cianga ka khan sung uah sam. Ka mai-ah dingsak. Kikhop i pai ma in ah thu kong hilh na thei hiam? Kikhop hun sungin ah paikhia khia ken kong cih na thei hiam? Bang nang taikhia, bang kong sap a hong pai lo ci. Ka tot leh lawmpa a khut zep ding dan lulu, ling keuhkeuh khesuk zel, a khut a nung lamah hong tungsak sawm zel, i ci zel. Deihtaka ka et leh a khang ling keuhkeuh, a muk hong kisat seuhseuh. Ka lungtang sungah, oh, nang khasia mah si teh maw ci-in ah, kei ka khasiat thang suak ahi ve. Tate i it dan e, ka gen nopna maw. Tun ka gen ciang bang ka mitkha in mu in ah, omdan khat hong hi a, hi huai pian ahi ve. Ken ngaihsun ka hi ve. Oh, ken ka tate hih zah taka it. Lai Siangtho sungah Pasian in ah nawi a pia keuhkeuh, a ang sungah a nau tawi a, nawi a pia nupi in ah tua a nawi piak nau a ta mangilh zo ding ahi hiam? A zenzen in ah tua nu in ah, tua nupi nu in ah tua a nawi piak a ta mangilh kha phial hi zenzen mah leh zong, note cikmah in ah kong mangilh ngei kei ding, kong nusia ngei kei ding hong ci hi mawk. Hih thu ka ngaihsut takteh, aw Topa, ka ta ken ka itna sang nang hong itna thuk zaw lai, lian zaw lai cih ka tel takteh, aw Topa, lungdam lua ing a ci ka hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Pasian hong itna pen thuk a ciah thuk lua hi ei. Tanpai a thuk a thuk cih bang hi lo. Khatvei ka Facebook ah ken post vial ka hi ve. Ka lungsim sungah hong suak lua ahih ciangah maw, Pasian itna pen leitung mite ei i khuak tawh ngaihsut zawh ding hi het lo ahih manin ah lungkiat huai ngiat lo hi ci ka hi ve. Halleluiah. Ei telzawhna ciangciang hong it ahih takin ah, mate, mawk peuhmah piang lo ding e. I hihna bangbang tawh hong it hi zen. Tate i it dan, tate a ki-it dan, tua dan. Tua pan zong a ta it mahmah, bangbang hi leh Sia Mungpi. Muyasiu ah kepna ah, ap mai ni, kizo tang ei, hong ci ei. Ken a tunga pen a apsak pah sawm e. Na ta pen a pua om ding sen hi nawn lo hi. Counseling ka piak ve. Khat veivei ciang kei i a tuih ciang a yah ci ni. Hih dan zatui zangte khawng pen e, a paten a lu a laih luat man ahi tam ka cihna ciang khat om. Ei mi sungah maw, Kawlgam ah video zong kizaih hi ing a, pawlkhat in na mu ek in cin. Phamawh het kei in a, kei ka tuih ciang a yah a, ka phuah hi lo in a kong gen hi in a. A khem gegu, a taten khem thei gegu, thohpei tantan hi vio, pawlkhat bang. Ka heh suak ka thangpai. Lah hong ak uh vet e. Bang lo khat hi leh nang mahmah. Nungkum sawn a ka inn vua koih kai ve mi nih. Baih kei sam hi. Baih lo ka cih pen a sem zo lo a baih lo hi lo, hi het lo in a. Kei vei zah a, mi pen i vei dan kibang lo ai maw. Kei vei zah a ka nu, ka naute le ka zi ka ta nong veipih lo ai ciang a. Inn a koih miai maw, pen i zatui zangte maw, a nawngkai dan. Itna veina nei kei leng maw, nawngkai peuhmah hi ei. A tu lah hi lo, a lum lah hi lo, kual ngiaunguau. Nak muh thadah huai lua. Thadah lai in maw, uisan lai. A lim bek duh lai. E, ka pulangte khawng in tel ngel ven sia. Itna veina Pasian in hong pia kha hi kei leh a it huai vet lo hi mawk ai ve. A mel uh zong en, mi mel pua lo. Hih dan khawngin ka inn ah ka ompih pen kei a dinga ka kizawh hang ka innkuanpihten gikna sa lo dan ahi ve. Tua ahih ciangah aw, ci-in ah hong ki-ap nak leh tua a omsa, kem a omsa, Muyasiu a kemte kiangah ap ding bekbek ken gen kai ve. Va veh zel, u va ngetpih zel, tua ciangah va hi in ah. Cih dan hi in ah tua kong pai ma deuh a zong khat ap kai ve. Amau pen Yangon pan hi in ah, kei Yangon ka om lai-ah amau inn ah tung kai ve. I thu tawh kisai zong hong gen leng na khat peuhpeuh pen i tel loh ciang a lauhuai dan, a kul lopi a i dip a kuat dan pen hong gen pak ning ei. Hih zong pen ka deihna bang, hih kong genna tungtawnin ah ka deihna bang om hiam cih leh, i Jesu Khazih, Jesu pen i sungah nungta ahih lam khat veivei ciang i tel loh ciang i lau loh dingpi kilau thei e. I dipkuat loh dingpi khawng kidipkuat thei e. Na khat peuhpeuh tel leng piahtana loin i tel loh takte piahtana e. Tun gentehna ah khat le khat gawm nih ahi ve, a thei lo i omna. Kikham i sak lua khat le khat gawm khat hi lele. Tua pen Topa zia, Pasian zia maw. In aman hi hen a cih le kuaman nial thei lo. Hi kei hen a cih le kuaman nial thei lo hi lele. Tua bel i Topa i Pasian hi. Leitung ganan pan i et takte khat le khat gawm nih. A theite a ding a piahtana vet lo ai ve maw. A thei lote a ding a pen nak haksat lo dan ai ve. Facebook sungah na mu ngei uh tam maw, mu ngei ve nute no zong, pawl khangno ten. Mi khat a siapan blackboard tungah lai gelh in ah 2 plus 1 ci in ah, 2 plus 1. Thau nei nai khat hi vio, naupang khat sam a siapan. Bangzah hiam nang tua to ci. A mi phiu pia, va pai phei. Tua pan thei lo. A nung lam en, a lawmte en. A lawmte en. 2 plus 1 is equal to thei lo. A lawmte en tua le a lawm khat in ah ci a lak lian. Tua a lak lian pen a man ong gelh zen in ah, a den cianga ong gelh khit tak cianga a kihei tak cianga a ki-et leh, okay. He said, 2 plus 1 is equal to okay. He said, a lawm pan pen thum a ci lua, thum a hi ci lak pen a man okay. Na khat pen i tel takte bel bai in i tel loh cianga buai lo dingpi teng kibuai e. In tuni i thugen ding zong ka pai nai kei a hi ven. Jesu Khazih i neih lam a kitel kiksak nuam hi hang e. Amen. Nuai kei pil kici khin veng in ah hong hai kik ding ka hiam ah. Thei lo ih cianga kei zong tutung dena ka gen mah banga Yangon a tung tua ka sanggampa inn ah tung, ka sanggampa pen Kawlpi ah Mawsi ah Muyesi wa theng ciang ah ka koih khitsa. Yangon ah zong a man lawm hau mahmah, Kawlpi ah zong lawm hau mahmah, tua tak ka koih. Tua khit tak cianga kei Yangon tuak suk amau inn ah tung. Vankhak hong kipia ngeingai, hih lam hong leng di ta ka hih cianga hong kipia ngeingai, tua teng tawh vanleng kuan a pai. Vankhak hong kipia peuhpeuh suitcase sungah guang suk. Vanleng kuan a pai. Tua teng tawh hong pai. Japan a transit in a, Japan a ten na van sungah nek theih dawn theih khawng na khat peuhpeuh khawng, a hoih lo na khat peuhpeuh khawng na pok kha hia? Hong cin, pok eng, pok eng. Paisuak Houston ah hong tu, Houston ka tun takteh immigration pana hong dong. Na van sungah nek theih khawng bang lo khat khawng na pok kha, pok keng, pok keng. Bang hite nong dong dena le. Tua tak immigration pana seal hong tupsak hong paikhia. Tua le Tulsa hi tam kong leng suak nading kong ta ka van laina ka van ap dia. Ka pai le hong apsak lo inah, ei, hong ci. Palik khatin hong sam, pai phei. Asia mi teng sam, na van hong lak, ensak. Puan khawng tamsa luai cia, hihte bang zahzah dia ci. Ka ute le sung ka puak ding. Hia na upa na unu nih hileh ngah lel lo maw, hih zahzah bang ding ka laisai. Kitheihpih hau peuhmah i ngei ci. Tua teng tawh, tua hileh huah counter 1 ah va pai o hong ci. Counter 1 ah ka van scan phat kik dih mawk ai ve. Security hong check kik hi mawk ai ve. Tua leh Allah bangci peuhmah i tam maw ci. Tua tak pana lamdang sa pian maw. Japan ah lah ka van sungah bang om hiam hong ci hong dong e. Den mahmah in immigration ah lah ka van sungah bang om hiam ci hong dong e. Bang i peuhmah tam ci. Dip ko pianpian ta pai phei. Vante scan na kei a leh hong tung takte pai phei scan sak. Tua tak cianga lawmten hong khawlsak, na van na bek hong hong, hong hong lian. Van a tho hih zah taka tam pen khat hong lakhia lian e. Khat hong lakhia lian inah, hih bang hiam hong ci. Nuai ci a min ka et lian leh tua zatuizang ka sanggampa ka apa min na hi lian nuai. Topa kei a maizum dingah hih taka tung maw, Topa thong ke petpet ve ning e. Manta. Lungsim sungah la deihtaka thu ngen, a hianga thong ke dinga kilamen lua hita. A van hih zah taka tam tua tektek hong lakhia, ken van hong kikhakte a min en lo e. Hih ci koih kha e. Tua a min ka et leh nuai kei Zangkong ah amau inn ah tung hi lailai ci leng kuan gak. A min bel hong lo kei ning inah, Toh ci inah ama min kigelh Kawl lai-a. Toh ci inah ama min kigelh inah Maphi ah hi lai ve. Tua pen teih tawh deihtaka kituam inah, a sungah laidal trinsa tawh kihi inah teih tawh a tung pana kituam inah a min tua dana kigelh. Tua leh, "What is this?" "I don't know." Thei lo hi lian. Tua khit tak a teih phel, deihtak phel, phel haksa luai cianga koih suk sabuai tungah a temta a kawng pana temta thoh, temta tawh dawt suk. Singteh, nuai kei muhna kanza hi lian. A bang peuhmah kei van sungah hih pa van kikhak a lawmte khak hi ngelngel ding ci leng. Bang hi peuhmah lungpatau lua hi ta. Tua leh hong lakhia in ah a et a lawmpa khat Asia mite hi ve aw. Kua minam lian ahi tam thei keng. Hong pai phei in ah a lawmpa in en in ah tua Asia mipa in ah, aw hih green tea leaf hi ci. Laphet ciauh. Ken bel tua a ci hangah um lo he. Kanza khawng laphet ciauh sa. Topa, Topa hong kepna hi ei hi lian he. Tua teng tawh hong paisak e. Hong paisak in ah ka hih lam kong len nading, Tulsa kong len nading kong ta ka van ap in ah tua kitak cianga a gate nambat zong in ah tua taka pai tu. Nuai patau lua hi lai tua lai-a zong. Hih taka mat ta kong sa lo in ah. Ua ka last, ka final destination ua ka tunna Tulsa pana hong man ding uh tua dana kiho un teh. Ta he, ngaihsun. Tua teng tawh hong leng. Ka laisai vanleng tungah ka vanleng ka tuan lam zong phawk nawn lo. Hong tu, Tulsa hong tu hong paikhia. Ka van ho hong paikhia pah lanlate. Mobile mah man ka nawh kaihkhiat. Van nih hi in ah a khat pen nawh kaihkhiat. A nih a kaikhia. A san hong kibelhsak lian e. Jacket ci in ah a san hong kibelhsak lian. Tua hong kibelhsak lian. Ka ute a ngak hi in ah ka van pen amau hong muh loh nading a ci tua a san a kibelh pen a lauhuai dan a ngaihsun in ah tutpha pangah hih dan hi leh a kimuh loh nading pangah koih. Kidal lua hi ta e, kidal lua hi ta. Lau lua hi ve hang. Kidal. Tua teng tawh ka ute hong pai. Hong pai tak ciang pai uh nawh pai ni ei, nawh pai ni ei hi ta. Mawtaw tungah van koih. Na kheh luang hi lian. Mawtaw ka u mawtaw, ka u khai mawtaw, a maibuk a tuang, hong dawnte tawh, a maibuk a tuang. Na kheh luang. A bang hi peuhmah a kimu cilcil a bang hi peuhmah a. Ka laisai in nawh tun ni ei. Tua pa van ka van sungah om zen. Phadawm lai. Ua palikten laphet ciauh a mu. Phadawm lai. Inn tun ding kal ngak lah. Inn tung, inn tun takte ka u zong a lunghimawh luai ciang koi pen a ci hi pen hi zen ei en uh. Phauh, phauh leh. Laphet ciauh na hi takpi e. Laphet ciauh na hi takpi in ah. Tua hong khak pa pen, hong pia pa pen, i Kawlpi pana ama min tawh a na kikhak suk ahi ve. A na kikhak suk hi in ah, vankhak hong pia pa min tawh a kikhak suk hi in ah. Tua vankhak pia pan pen kei hong pia sawn in ah. Tua ka sanggampa Muisiua sanga ka koih pa min le tua vankhak hong pia pa min kibang lian. A na kibang lian na hi tua tak Tulsa ka tung takteh ka nu zen, ka nu zen in ka nute khat in hong gen takteh. Oi aw, nuai mete lawmlawm hi. Tua tak pana ka van hong za ngai ve. Ka cihnopna, i gennopna bang hiam cihleh Jesu Khazih zong pen i nuntakna a nungta ahih lam khat veivei ciang i tel loh ciang lau loh ding teng kilau hi ei. Lunghimawh loh ding teng peuh kilunghimawh thei e. Topa Jesu in ah tui tungah hong pai in ah nai 3 pawl ci ni ei, zingsang nai 3 pawl. Tui tungah hong pai a nungzuite in a muh takteh tel lo ahih cianga bangsa sikha sa hi mawk ahi ve. Nuai sikha hong pai hi. Sikha sa hi lian. Bang sikha sa? Tel lo. A tel loh man ua bang ngah? Launa, dipkuatna, patauhna hi mawk ahi ve. Zi nei khin, ta nei khin hi ei, pi tate khawng tua lai-a. Papi to tang lau lua kap haha hi mawk ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh tel loh man hi zen ahi ve. Halleluiah. En te ve ua, i tel ciang lah a nop dan ci zen. I tel ciang lah a nop dan ci zen. Lau lua a kah uh a theih takteh Topa Jesu in bang ci? Ei, nga pim phit de ma ciauh ciah neh. Ti ci tawh seih sih ba. Na lung uh kinuamsak un, kei hing, lau kei un. Topa Jesu a kammal za in, Topa Jesu a i lam a tel lian tak uh teh. Peter bel lungsim manlang, kam manlang. Ei Topa, nang na hih takpi leh tui tungtawnin na kiangah hong paisak in ci lian e, ngen lian e. A lasa mawk. Hih ngetna zong pen a lamdangpi ahi ve, taktak a. A piang thei lo phu khat ahi ve. Tabau ah a lun ahi ve. A bang hang hiam cih leh tui tung pai ding cih mawk pen. Ei mihing pen tui tung pai nam hi lo hi ve mete. Va tawt khawng bel thu khat ci ni. A Topa Jesu a i lam a tel takteh leuleu a, Launa khempeuh veng in ah, a piang zo lo zah dong dinga a omnate pen awlmawh a kinei nawn lo. Topa nang naih takpi le nang kiangah tui tungtawnin nang kiang paisak in cih hi lian ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Kitelsak ding a khat veivei cianga ki-update ding e, ei zong. Amen. Ki-update zelzel ding. Hih lam kong tun takte wifi na lawm lua mahmah in ah, ka phone tawh wifi ka connect leh ka application teng update kul, update kul, install kul, install kul hi den kei. A kizang thei lo hi lo, kizang thei bel kizang thei. Ai-a, a version lui ta e. Update kul zel e. Tua ahih mana Jesu Khazih i sungah a nungta ahih lam zong kitheisak kikkik ding, ki-update kikkik ding thupi ahi ve. Halleluiah. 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 Hai le guai, introduction zong hi nawn ken, kheng khin lua ta hang in ah, pil nuam peuhmah ing in ah kei Lai Siangtho simna khat hong nei leuleu ning ei. Pasian min phatna nei nai lo hi lai maw? Johan a lian 2. Johan a lian 2 a neu 2na pan sim ni ei maw? Johan a lian 2 a neu 2na pan. Tua zawh ni nih khit ciangin Galilee gam Kana khua-ah mopawi om a, Jesu nu zong tua pawi-ah a om hi. Jesu le a nungzuite zong tua pawi-ah a kisam hi. Hi se hi ve. Tua ciang sim leuh ding. Sia Do Khup in a cih mah banga, tapa taimang thu gen leng pawlkhat in ah vokkuang gei-ah na ngak ta a ci dan a. A nungtang bel theihsa hi in ah, tua ciang sim gei ding. Kawlpi a Sia Mung ka cih khat uh om in ah, Dimlote mah zong Lai Siangtho sim pen a tom mahmah pawl. Sia Mung Lai Siangtho sim dih ve ci, Jesu a kak hi. A pau mawl lai, a pau mawl in ah zaknop in a ki-it mahmah hi. Amau pen RC hi in ah, RC piangthak pawl hi in ah. Ni khat ball pen, lawng pen deih lo mahmah ih ciangah siadawpa kiangah va pai ci dihdih ve aw, ka zak ngei. Siadawpa kiangah va pai in ah siadawpa va hopih. Siadawpa, lawng pen hong pia o a cih leh, siadawpa in ball pen a ci san ball pen pia. Amah mi kiangah a kileh kik tak ciang mi kiangah, siadawpa bel hai lua, lawng pen ka ngeih leh bawng pen hong pia. Amah zong Lai Siangtho tom sim pawl hi in ah, a mung tuaktuak cih dan khat in ah. Jesu le a nungzuite zong tua pawi-ah a kisam hi ci mawk ahi ve. Tuni in ah i nuntakna ah hih sapna le bang hong kizom hiam cih leh, sapna le mun piak kizom ahi ve. Aina, kei zong hiah ken kong nget manin ah no hun hong pia in ah kong pai kai ve, hiah kong tun takteh siapa in ah tutna hong pia pah lel ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pawlkhatte bel sap lohpi a hong pai zong om thei ahi ve. Sap lohpi a hong pai om thei. Ahi hangin ah Jesu Khazih ta leuleu ciang pen ah i sap ding, i lunggulhna hong en Pasian hi ei. Kei kongkhak gei-ah ka ding a ci ve maw? Kongkhak kiu dingin ah hong kihon leh, mun hong kipiak leh, tua nu tua pa tawh an ne khawm tui dawm khawmin ka om ding hi a ci Pasian ahi ve. Halleluiah. Tuni in ah sap lohpi a hong pai nuam mahmahte bang a, lunghimawhna, patauhna, lungkham sinkhamna, Satan nasepna ten pen mun hong luah nuam den kei e. Ahi hanga Jesu Khazih eite sungah nungta ahih manin ah, in mun pia ihih manin ah, tuaten mun a luah zo lo bek hi in ah, ut cih taka ut uh hi mawk ahi ve amau pen. I nuntakna pen amau susia ding, bawlsia ding, that ding a hong pai hi mawk ahi ve. Amau tua ding a ngim in ah, Pasian i tate, Jesu Khazih Gumpa Honpa a sang mite pen a susia nuam ciatciat ahi ve. Ahi hangin ah tuni Jesu Khazih nang le kei sungah sam a mun i piakna in ah gentheih haksatna khempeuh hong zawhpih hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Hih i Lai Siangtho simna pen Johan a lian 2na hi in ah, Topa Jesu leitungah mi banga hong pianga hong nuntak lai-in ah nasep, na lamdang a sep masak penpen ahi ve hih. I theihtheihsa mah banga Kanaan khua mopawi ah mi lam ziahziah lo dia maw, nuamsa lo dia maw, mopawi. Monu le mopa bang lawp pha deuh dia hi ve. Nuam mahmah ding. I theihsa mah bangin ah tua laitakin ah a pawi uh man nai lo hi mah ta se leh a lenggahzu uh hong bei mawk ahi ve. A lenggahzu hong bei takteh a theite hong patau ta. Mary hong patau ta. Mary in ah, "Kei, Jesu aw, lenggahzu bei hi. Thu khat peuhpeuh vaihawm in, na khat peuhpeuh sem in." Topa Jesu in ah, "Ka hun tung nai kei," ci napi in a hun a tung takteh na hong sem veve hi ei. Halleluiah. Halleluiah. I ngah dinga i lamet thuphate ngah hak simsim, ei tungah hong tung hak simsim i sak hun khawng om kha thei mah ding ahi ve, om phial mah ding ahi ve. Ahi hangin ah a hun pen hong nak tun lua mahmah ding hi. Halleluiah. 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 Topa Jesu a hun a tun takteh hong sawl ta ke. Tui hong dim voh hi thambelte sungah. Tui hong dim. Tua khit takteh tui panin ah lenggahzu hong piangin ah hong hawm tak uh teh min lamdang sa hi. Min lamdang sa. A laisai. Mi pawlkhat hi leh a hawm masak uh a lim tata hawm in ah, a tua nung mi na kham zikzek takteh a lim lo a peng tata pia hi. An no na hih uh leh hih pawi ah a lim tata nunung mawk ve uh cia lim tata kei. Hih limsa lua hi mawk ahi ve. Nidang lai-a zu dawn ngeite khawng in thei ven uh cin. Zu sai pai thawlkhat hi phot zizen. Tua thawlkhat pen zu saite zong pil mahmah in ah, tei mahmah in ah mate. A lim thei penpen pia in ah, a kham khit uh teh a kang a pia, a peng a pia zong bangmah phawk nawn lo ahih ciangin ah. Ahi tak a lamdang sa. Ahi hangin ah Lai Siangtho i et takteh tua a thupiang khempeuh pen monu le mopaten na thei lo dan hi tuak ahi ve. Lai Siangtho siamten a gen takteh hih Jew-te i lungsim puakzia tawh kisai in ah a gen takteh bang na gen, bangci na gen uh hiam cih leh, hih amau pawi khat peuhpeuh bawl dingin ah hih amau pawi bawlna sungah a vak uh, gentehna ei bang hi leh niangtui le moh khawng ahi tam maw? A vak uh na khat peuhpeuh pen mite lenglate om om lai, a ngah lo om lai, mi paipai lai napi in a bei a, a kicinsak zawh kei peuhmah a leh bel tua innkuan pen a khang gui uh a etneuna ngah ci zen ahi ve. Maizumna thuak uh ci zen ahi ve. Tuni-in ah tha i kipiak nop in ah, i kitelsak kik nop, i ki-update kik nop in ah Jesu Khazih i sunga nungta, i sungah hong teng ahih lam a ki-update kik nuam i hih mah bangin, a zenzen in ah, a zenzen in ah hih pawi ah Topa Jesu sam kha lo hi leh uh a tuah ding uh thu maizum huai mahmah ding hi ve. Maizumna tuak ding, guallelhna tuak ding, pampaihna tuak ding. Hi mah ta se leh Jesu amau i pawi ah, amau i thu a vaihawmna sung uah a sapkhak tak uh teh, amau i theih loh, phawkkhak loh kal nangawn a a piang ding maizumna khempeuh pan suahtakna hong ngah zen uh hi. Halleluiah! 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 Tua bang tektek mah in zong i nuntakna Jesu Khazih i neihkhakna pen manpha lua hi, sanggamte. Halleluiah! I theihkhak loh, i phawkkhak loh, i theih loh kal laitaka hong tung ding guallelhnate nangawn panin ah hong suaktasak Jesu hi. Hong gualzosak Jesu hi. Halleluiah! Hong lawhcingsak Jesu hi. Hong maizumsak lo Jesu hi. Amen. Halleluiah! Tua Jesu Khazih vekpi in a khut bengin a pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah! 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 Jesu Khazih i sungah a nuntak takteh ei ngah dinga kilawm lo pipi thupha hong kingah ta hi ve. Kisang ahi ve. Hong kimuh ding zah a hong kimu lo in ah, hong Pasian vang tawh hong kimuh ding zah sanga a vang in ah mun hong luah zaw hi mawk ahi ve. Halleluiah. Kei bang kiphatna hi lo, ka tangval lai hi sanga ka mel sia zaw in ah. A tuai kei kong gen noppi pen ka tangval lai hi sanga vom zaw hi lai. Kiphatna het lo. Hoih toto, hoih toto kai ve. Hi lai cio khong na ci kei vo maw? 2008 Lapotta ah gospel pai. Kei pen ka sangkah lai-a, Yangon ka sangkah lai-a Doctor Aung Mangte pawlpi ah Christian City Church ah tua takah pau in kai ve. Falamte zong kisa e kei. Tua 2008 ah Lapotta ah gospel pai. Praise and worship makai. Tua le ka lawmpa Falamte khat Samuel in ah, hun man tak ciang ang pai, gol tabuang in mawng pai buambuam in ah, Kumungpi, Kumungpi, a yan a no de kua. A bai do. Khuna dong a le Kumungpi. Chiman ching kukwe ching u sang dong a le Kumungpi u le kaung kin taman lu min de. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen ci pen vom mahmah ve. A kivom beh thei hi nawn lo. Cihnopna ah, Jesu Khazih i neih takteh, Jesu Khazih i neihna in pen ei tawh kilawm lo zah dongin ah thupha hong ngahsak, thupha hong tangsak hi ve aw. Amen. Halleluiah. Khat le khat na kinohset uh la, thupha ngah ding nu, thupha ngah pa hi ci na kici vo. Halleluiah. Halleluiah. Jesu hang bekbek hi ei. Amen. Amen. Jesu hang bekbek hi. Amen. Mawhna in thu nei nawn lo. Halleluiah. Sihna in thu nei nawn lo. Guallelhna in thu nei nawn lo. Jesu hang bekbek hi. Halleluiah. Jesu na vekpi in sem zo. Jesu na vekpi in sem khin. Jesu nong zawhsak khin zo hi. Amen. Tun ei pen kitel taktak leng maw? Kei bang bel khat veivei cianga seihkui in khong a hat pianpian kai tam bel thei lo ve. Jesu Khazih nei mawk kaih cianga, khuamial khawngah, lamdung khawngah, khuamial khawngah pai leng pen, pi sawm pat le bang bel ka vang pen deihtakah tang veva ding a kei bang a ngaihsun kai ve. Dawi le kau sikhate khawng pen tua vang i a mialna lamah kitheh zaizai ding. Pai cheucheu. Amau na kilawn ziahziah e. A mialna lamah na kilawn ziahziah. Pi sawm pat le bangah bem cheucheu ding e. Jesu vang tawh pai kheukheu ding. Mi pawlkhatte pen tua kitel lo inah Jesu Khazih a sung va nungta ahi lam pen ki-update lo zel inah, tua teng tawh phongtet zel inah, vut tengin hih zel inah, kitel lo zel ahih cianga zan khawng a pai uh cianga cik pitai khawng pen sih lawh dek liang. Pawlkhat bang sibup kongkaw. Zanggamte ei tua dan dih hi zenzen lo. Halleluiah. Pai cheucheu ding. En bel leitung mit tawh bel mu lo e. Aia kha mit tawh pen khauh mahmah tua ta, tua vangtang pen. Halleluiah. Pai cheucheu. Cikpite khawng mang kilawn sia sia chiu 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 chiu. Nung lamah la kilawn ding. Pai cheucheu ding. Phiu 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 phiu. Mai ai ve. Amah Jesu Khazih i neihna pen tua khawng sangah zong vanglian zaw lai ding hi ei. Halleluiah. Jesu Khazih mun i piakna bel maw, Pasian mun i tansakna pen nuam lua ahi ve. Kigualzo ahi ve. Paul inah ka sungah mi nih kitawngtawng cih mah banginah leitungah kinungta lai inah ci le sa deihna maw, kha makaihna, Pasian deihna, hih te nih pen a kitawng denna no zong a kitawngna kitawng thei zel ahi ve. Thu ngen ding, Lai Siangtho sim ding thei lua. Facebook et pen nuamsa lua. Lasa ding, Pasian min phat ding thei hoihsa lua. Facebook et ding zong lunggulh lua. Kitawngtawng hi lo hiam ete? Tuin a lam khat pan i gen nop leuleu ah, Pasian deihna mun i piakna pen Pasian mun i piakna hi ve. Halleluiah. Pasian deihna i zawhsakna pen Pasian mun i piakna hi ve. Tua pen Pasian na angtang mahmah ding a kei bang a lamen kai ve, a um kai ve. Halleluiah. Lai Siangtho sim ding, thu ngen ding hoihsa lua. Simsuk pah, Lai Siangtho sim pah. I utna khat la om ai ah, tua pen mun pia ngiat lo, Topa tawh kizop mah, phungvuh ding, khangsak ding, no suahsak tektek ding hoih hi to. Unau peng nih, naupang a peng nih. Khat pen an piapia ding, bawngnawi khawng pia ding, vitamin khawng pia ding, deihtakin a vak phitphet ding, vitamin pihsak mahmah ding, piapia ding. Khat pen bangmah mah pia lo ding, ci koih lel ding. Tana koihkoih leng, hihte nih pen a peng ahi zenzen hang a khandan uh pen hong na kilamdan mahmah ding ahi ve. A ni a ni hong kitel ding ahi ve. Khat pen thazawm cih tak hong thazawm ding. An i piakpiak i vakvak pen hong cidam ding, hong dawng ding, hong tui kiukiu ding, hong nosuak ding. A tua dan tektek mah a tuni-in ah leitung ci le sa deihnate pen mun pia lo ding, hemkhiakhia ding, bengkhiakhia ding hi mai ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Om lo ding cihna hi peuhmah lo, lunggulhna nei lo ding cihna hi peuhmah lo. Kinei thei mah a, hiang tuate mun pia ngiat lo ding. Topa nang lam mah, Topa nang a mah, i kha an na piapia leng pen a tawpna pen hih a cidam mahmah naupang, i piakpiak naupang pen hong thahat dingin ah, a thahat lo pen zawh cih taka a zawh mah banga, hih Pasian ading a Pasian i deihna i mun piakpiak i bang khatkhat pen in ah hong thacing to dingin ah, hih leitung buainate, leitung ci le sa lunggulhnate in pen hong zo nawn lo ding ahi ve. Amen. Hong kizo nawn lo ding ta. Vanleng tungah kong tuan takte uai khawng kipia ei. Dollar zaza tawh a kilei hi peuhmah lo. A mawkna. Philly ci pawlkhat, pawlkhatte i Mangpau dan le Philly. A nam bel, a nam khawng a kizak kiang. Om. Lunggulhna nei maw, nei lo? Nei lua. Ai a va dawn ni a kizo nawn lo. A kizo lo. Halleluiah. Pasian deihna mun i piakpiak le leitung deihnate pen a kizo zo ding ahi. Halleluiah. Halleluiah. Teci khat hong pangpak leng. Khat veivei ciang e maw, Pasian i deihna i zuih takte maw, leitung lam panin ah mi in ah hong pakta lo ding, leitung lam panin ah lawhcing lo ding cih zah dong phial in ah a om khakha. Pasian lam, Pasian i deihna mah mun pia i kalsuan takte a suplawh ding tawh i kibat phial hang a tawpna ah cik mahmah in ah, a tawpna ah Pasian in ah guallelhna tawh hong khuppih ngei lo hi ei. A nak hoih lua na hi zaw ei Topa ci. Singapore ah ka om lai in ah Nipi ni nasem ding ka company ten hong gen ahi ve. Ka laisai dihdih uh ci ei, no Nipi ni a nasem ding cih thadah. Kei nipi khat sungah ni sagih om lakah ni gukna sem a, ni khat bekbek biakinn ah ka pai khak zong kei a nak hawm thawh lua hi ngei zenzen ci ei. Supervisor pa, Nipi ni ken na sem zo lo ding ci-in ah Pasian biakkhop nading mah ken teel in ah, tua takah ka supervisor pa ka gen takteh, supervisor pa, nak nuam hi ven. Na um uh hia? Nuam dek lo. Nang kei bangci hong nial. Tua hi leh boss te kiang hong gen ding ci. Hong gen in. Form ka phih pek a kipan kei pen Christian hi na phih ing. Nipi ni khat bekbek, ni khat bekbek ka pai khak zong pen kei a hawm thawh lua hi ing ci-in ah, Pasian biak ding mah, tua Pasian ka liatsakna mah ken na teel ka hi ve. Boss te kiang gen ding thei mah, khasum hong khan lo ding. Lametna tampi tak om e. Hong gen, hong kici. Lawm le gual mai-ah, mai neu mah. OT hong pia nawn lo. Khasum thoh ciang kei ka khasum tawm pah. Maipha hong pia lo, maipha hong ngahsak lo. Punishment hong pia. Kei kia bek a pua ah hong semsak. Sem. Pasian hehpihna kivom beh zo nawn lo ei cianga. Lemlel. Topa. Hong mu o Topa, nang thei o. Tui nap tui tawh ki-ap. Hih mun panin ah Topa hong samkhia in hong lakhia in Topa. David zong a neu penpen, a niam penpen tuucinna tuuhuang sung panin ah na lakkhiat mah bangin Topa na tapa hih mun panin ah hong lakhia in nangmah adingin hong zang in. Deihtakin a thuk. Ka nasepna hong cian tektek. Nipi ni ka lawmte na sem kei, biakinn ah kikhawm dia pai lel. Maipha ngah lo. Ai a biakinn ka tun takte deihtakin a Pasian kiangah kiko. Lungsim sungkhia. A tawpna takte bangzah dongin a Pasian in hong ompih hiam cih leh, ka nasepna tungtawn panin ah ka boss te, supervisor ten hong et takte, ka nasepna pen nak hoih lua, manto, a hun zuizui a manto ka hih cianga maipha hong pia, maipha hong pia bek tham lo hiah thusim khat om ahi ve. Pasian in bang ngahsak lai zen hiam cih leh, amaute i respect-na khat hong ngahsak zen hi e. Ka boss-te, supervisor-te in maw, ei, hih pa bel i theihtheih dan minam hi kei ei, cih khat leh thu hong kigen takteh kam khat i pau pen hong thupi ngaihsak mahmah mawk uh ahi ve. Pasian in tua tak pana bang hopih hiam cih leh a kammal bang tawh hong ho ci a, siatnate siatna tawh thuk loin thupha tawh thuk in ci. Ha, siatnate siatna tawh thuk lo a, thupha tawh i thukna pen, oh, mite tungah influence i ngahna zong na hi ei, a ci kai ve. Supervisor-te in hong it lua hi tai ve, maipha hong ngahsak lua hi tai. Ko electrical hi na. Singapore khong pen standard na mit mahmah hi na maw. Na khat peuhpeuh a kilam ciangah ama i light tak, electrical light, tui light, ama i light tak tawh company tawh a om hi na. Hihte khong bang pen concrete light khong, payan light khong zong a om hi na. Hihte sung khongah ko i electrical khaute a tai ahi ve. Tua pen mipung tawh a light tawh en in ah, tua tengah ei hih munah hih taka power point om ding, hih munah khat om ding, hih munah, hih munah tua meter bangzah tua teng pen hih drawing sungah om zihziah hi in, tua drawing en kawmsa a pai hi in ah, sik kawm tengah a kikoih ahi. Gentehna, ei i nasep man lo ding in ah, hih dan a khat khong na kivuknelh kha le pen nak poi lua hi ve. In amau company dang ahih ciangah, tua in a company dang teng tawh kitonto khawm in ah, ka nasep pen hong hoih lua. Pasian in maipha hong pia, tua tak panin ah mite i thupit simna zong ngahsak ahi ve Pasian in. Sum tawh kilei thei lo. Halleluiah. Tua bek tham lo in ah, hih lamah lucky dem ding hong kisam. Singapore a khatna ngah ka hih ciangah, ka paikhiat ding takteh ka boss-te nak dah lua hi tai ve. Phone set len, "Ah, Mung." "Yes, boss." "Why you want to go back?" "You are very good, ma. We like you very much. How much salary you need?" Hi lian. Singapore Mangpau ahi tua. Khasum bangzah deih na hiam, koi munah sem nuam na hiam? Pasian in tua zah tawh maipha hong pia, hong ngahsak. Amen. Pasian ka thupitsakna in ah tampi tak ka nuntakna ah tampi tak gualzawhna hong ngahsak zen ve aw, lawhcinna hong ngahsak zen ve aw. Kitan het keng, hih munah kong tun takteh a khatna ngah, Global Zomi Idol ah. Ka kitangsapna khempeuhte, ka leibat khempeuhte zong Topa'n hong siksak hi zen. Tuni-in ah Pasian mah lungkimsak masa, Pasian mah ci masa, amah deihna mah i nuntakna ah zui masa, teel masa, i kalsuan nak leh hong maizumsak ngei lo i Pasian hi. Halleluiah. Hih a hoih i Pasian, i vekpi-in a khutbetna tawh pahtawi khawm ni. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tuni-in ah Jesu Khazih Kanaan mopina sungah a kisap khak takteh a maizum nading khempeuh pan un ah suakta in ah gualzawhna a ngah mah bang, i sunga i neih Jesu Khazih pen eite i bangkim hi. I vangliatna hi, i gualzawhna hi, i thahatna hi, i daupaina hi. Halleluiah. Halleluiah. Man in ah a laisai, ei le ei pen kingaihsun dih e, ki-en dih e. Mi thupi Jesu hangin ah a thupi mahmah hi ngei. I kitel zel ding, a ki-update hi a ngei tuni. Amen. Halleluiah. Koi lasakna nei, Pasian min phatna nei phot dih ni ei. In mic stand tawh. Hei. Halleluiah. Tawmvai zong lungdam mahmah hi. Mi pen i kinai loh, i kimuh khol loh mana kitel mel lo in ah, i kinai taktak teh a ithuai vive hi mawk vive mate. Halleluiah. Ken lawmvai bang praise and worship khong a dingding ka sak ngei khol lo ahi ve. Dena lim ka et leh uh ah, bulletin ka et leh nung nipi ho praise and worship leader ia, a man a mu ka et ve na lamdang ei. Pasian hoih lua ei. Bia tham nong kawm bang uh dia kuan nei. Oh. Na khat peuh i tel loh takteh e, tua dan. A theite a dia baih lele. Kikhel lo Jesu. Sian min phatna nei ning ei. zan hun hong tungin khuamial in lametna khempeuh a beimang hang. Ni hong suakin zing ni thak khat hong tung kik ding i nunna ah kikhelkhel, kikhelkhel i tuah thute. I dah hun, i kah hun om a, lungkia in lametna khempeuh a beimang hang. Lamen diangin i lungkim hun om thei lai hi i nunna ah. Kikhelkhel, kikhelkhel i tuah thute. Thu le la le hun le nite pianin a dang zong hong nusia lo, hong taisan lo, hong ompih den Topa. Kikhel lo a tawntung Jesu bek hi. Yeah. I dah hun, i kah hun om a, lungkia in lametna khempeuh a beimang hang. Lamen diangin i lungkim hun om thei lai hi i nunna ah. Kikhelkhel, kikhelkhel i tuah thute. Thu le la le hun le nite pianin a dang zong hong nusia lo, hong taisan lo, hong ompih den Topa. Kikhel lo a tawntung. Thu le la le hun le nite pianin a dang zong hong nusia lo, hong taisan lo, hong ompih den Topa. Kikhel lo a tawntung Jesu bek hi. Kikhel lo a tawntung Jesu bek hi. Halleluiah. A kikhel lo Jesu ei sungah nungta hi ei. Amen. I nop hunah zong amah na vuai kei inah na bang khat kei ci hi peuhmah lo. A thahat i vanglian a pai Topa hi ve. Halleluiah. Kikhel lo i sungah om e, ni a tum ciang zong, guam sungah zong, mual tungah zong. Halleluiah. Tua hang hi ve aw, kei hi mai khong ka ding ngam, no mai khong ka ding ngam pen tua hang hi ve aw. Tua hi kei peuhmah le hih bang pau tutup khong tua bang hi peuhmah ding mah tawh. Nena ka cih hiah, ka pu langte hiah Sia Tuangte lungdam lo mahmah ka hi ve. Nena ministry sungah guih theih kham theihte tawh kisai sungah amau in hong huh inah, hong panpih inah amau mi guk mate. Blessing Ministry a mi guk kha khat 20 ta kidong uh inah kei hong khak uh kha li a khat vei. Seven. Nungak khak khin uh tu kum a ding a nih vei cian lai. Amau ka cih amau zong Pasian nasem hi ei maw, tua a gen nuam hi ngei. Sak ding tam peuhmah. Pasian min phat a thak hong san hi ngei. Aw, aw. Kisap zong tam kawikawi. A thak e. Pasian itna ka lung ngaihngaih leh hong luangkhia late hi ei, la hi ei. Zanhal Sawn, ka ute, Khaipite, ka u Khaipite inah piano om dedai ve. Piano om inah transport om lo. Sikhi tawh. Lempian lai sikhi tawh. Sikhi tawh ka phuai inah. Musician ten hiah siapate pawl in bel tel pah lel in cin. Ci khi tawh lem lel se lai ei ciang. Ta phuak thei Pasian hehpihna tawh in Pasian hong itna ka lungngaih-ngaihna pana hong luangkhia hi ei. Itna Pasian, hehpihna neipa, kei nong itna lamdangin thuk lua sang e. Gencim thei keng, sutcim thei keng, lungngai semsem, lungnuam semsem. Ken sasa ning, ken sutsut ning, kei nong itna lamdangin lian lua sang e. Sakcim thei keng, sutcim thei keng, kei nong itna. Sasa ning, sakcim thei keng, kei nong itna thu mah lian penpen. Sutsut ning, sutcim thei keng, agape itna tawh kei nong it lamdang pen sang. Oh, oh, oh. Nong ompihna, kei nong itna, ka nunna hi. Ken sasa ning, ken sutsut ning, kei nong itna lamdangin lian lua sang e. Sutcim thei keng, zakcim thei keng, kei nong itna. Sasa ning, sakcim thei keng, kei nong itna thu mah lian penpen. Sutsut ning, sutcim thei keng, agape itna tawh kei nong it lamdang pen sang. Oh, oh, oh. Kei nong itna, nong ompihna, ka nunna hi. Tepi om lo itna, bei hun nei lo itna, kei a ding kicing hi. It tak lo kei nong it, na nunna nong pia hi. Sasa ning, sakcim thei keng, kei nong itna thu mah lian penpen. Sutsut ning, sutcim thei keng, agape itna tawh kei nong it. Sasa ning, sakcim thei keng, it bang lopi kei nong itna hi. Sutsut ning, sutcim thei keng, agape itna tawh kei nong it lamdang pen sang. Oh, oh, oh. Nong ompihna, kei nong itna, ka nunna hi. Sutcim thei keng, zakcim thei keng, kei nong itna. Halleluiah. Lungdam mahmah ei. Lungdam mahmah ei. Mailamah Pasian in ah thupha hong piak a, hih lam kong pai thei a leh hun hong ngen suak ing hi. Hun hong ngen lailai hi ing ei. Tua khit takteh, Tuate bel hiah music sungin band tawh sak ziahziah theih ding dan khat in ah hong hanciam ni ngei, no zong hong huh hong panpih vo. Amen. Lungdam mahmah ing ei. Hun a om lai khempeuhte siate tungah a ap kik hi ni. Mimal kim khat ciat tungah Topa in a thakin thupha hong pia ngiat ta hen.